Bann kamarad, ki pozision, ki manier? Mo espere zot tou korek dan lil Moris e dan lemond. Mwa, mo de retour an Frans. Mo fer enn letan top. Mo ti anvi poz enn kestion dan video la. Eski to pou get Koup di Mond? Eski to pou get Koup di Mond 2022 ki pe deroul dan la merveilleuse démocratie qu'est le Qatar? Mwa, mo letan, mwa pou gete. Mo napa pou get sa Koup di Mond la, parski mo pa anvi fer plezir, kontribie, koumsidire, a lodians a enn Koup di Mond ki pe deroul dan enn pei diktatoryal, enn pei ki inn exploit bann travayer migran depi tre lontan, enn pei, enn rezion kot lesklavaz modern touzour pratike. Donk, si to pa anvi twa osi partisip dan sa sirk la, dan sa sirk grotesk ki se Koup di Mond, pa get sa Koup di Mond la. Toute cette région du monde, Qatar, Arabie Saoudite, Émirats Arabes Unis, Bahreïn, se bann pli pir pei ki existe dan lemond sa, lezami. Se bann pli pir pei ki pratik lesklavaz modern. E zot osi export lislamism radikal. Donk, mwa, mo dir twa, pa get sa Koup di Mond la. Ciao.